ওরা তো ক্রিমিনাল, ওরা তো ক্রিমিনাল, ওরা যা করছে এখানে। ক্রিমিনাল। এরা একদম, ওরা তো ক্রিমিনাল, ওরা তো ক্রিমিনাল, ওরা যা করছে এখানে। ক্রিমিনাল। এরা একদম। Jotono no sanja kaham, tini haino hai ang tei waisa news khaina nangmani hinkhe belai divided rule hai wngwi tongkha bo. Thanai koyekdin swkang Montango problem wngmani. Phiya ba onek chini sangbadik rokno onekta coverage khaikha. Phiya ba aro khoroksa takhuk Bru News hwnwi bono chwng to sibi siniya. Bono ang to nuda nukha saimiya. Phiya ba bo aro kaisa divided rule hai khe je bo kok samani. Abono ang chajakya wngwi ang belai khe abo mane chajakliya, bar bar naiwi abo hairok belai chaliya. Karon tamni hinkhe ba chwng aro Tiprasa, joto Tiprasa Riyang Jamatia hwnwi chwng joto twi no sangbadik hwnwi no kam khailai tongo. YouTuber thung, sangbadik jesa phano hwnthung, abo sangbadik sangbadik no. Phiya ba bini takhuk je Bru News channel ni je owner da wngkha chwng saimiya. Bo je samani, Debbarma reporter rok Montang no khe coverage khaiya, divided rule khaina naio hwnwi je bo kok samani. Sak sak babi naidi takhuk, chwng kebo tak sak porjonto chini sangbadik Tiprasa wngwi, Tiprasa wngwi, Tiprasa sangbadik rok kebo phano divided rule kol kok saya kho. Kebo Jamatia, kebo Debbarma, kebo bo wngko hwnwi, Halam hwnwi, Uchui hwnwi, bo Bru hwnwi chwng tak sak porjonto sajaya kho. Karon news ni angle o news thangwi mano. Phiya ba nwng je samani hinkhe chwng Debbarma reporter, Bru reporter hwnwi abo sajakya kho. Nwng khoroksa YouTuber bo nwng khoroksa reporter no wngwi mano. Nwng khoroksa nwng news channel o kam khainai nwng bo kaisa social work no. Phiya ba nwng je oro Tiprasa ni wngkha Debbarma reporter rok hwnwi je samani belai chaliya. Karon nai naidi babi naidi chwng kebono phano divided rule khaino kwrwi. Chwng neutral o tongo, chwng four pillar o tongo, chwng joto baino eke kotha khe jotono kam khailaio. Chwng kenobar nwng hai khe abo bo Bru, bo Tiprasa, bo Jamatia hwnwi kok saya kho. Takhuk nwng nai naidi, babi naidi, chaya tongkhe ba nakardi haisi. Tobo omo hai khe divided rule ta khaidi. Media, media no, Tiprasa tung, wansa tung, joto nong tung, bo reporter, reporter no haisi. Chaya tongkhe nakardi.